gɛt mɔ dan 3,000 in dat mɔni. Ɛnibɔdi we gɛt ɔnda, na nɔmba 10 lɛ kam pul am o. We si, yɛs, yɛs, yɛs. Now, now share the grace together. The grace of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Al-Fatiha. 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 Pas mɔnsɔn kam. Al-Fatiha go big. I know. Amen. Go mix. I tɛl yu, I de mix pas yu. Live source. Watch you. What's up with this? Yeah, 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 This one, this one, no get about 15 naira. Di kɔmyuniti lida dɛn. Bɔt naw a dɔn go sɛtul dɛn naw. Dɛn ɔl dɔn kam ɔnda wan ɔmbrɛla fɔ lɛ dɛn si divɛlɔpmɛnt gro. Naw, lastly, una gɛt mi klia. Mi na Chief Alhaji Kandeh F.M. Kamara. As a dadi na dis kɔmyuniti, as a lɛk tɛl una, pɔlitiks dɔn dɔn. Yɛs. Naw na divɛlɔpmɛnt. Yɛs, sa. Lɛ wi ɔl go fɔ divɛlɔpmɛnt naw. Yɛs, sa. One word, one umbrella, one arm, and unity. Yɛs, sa. Dat go mek di kɔmyuniti gro. Yɛs, sa. So duya, ɔl udat dɔn kam on board fɔ lɛ dis wok go ɔn, lɛ wi ɛnkɔrej dɛn. Ɛnibɔdi we de gi 1,000, yo, lɛ wi valyu am. Yɛs, sa. Una nɔ ayd ɛnibɔdi in gudnɛs. Yɛs, sa. Bikɔs ɛnibɔdi we kam du gudnɛs, we ɛkspoz am, ɔda man go du mɔ. Yɛs, sa. Lɛk we una di yɔŋ wan dɛn dɔn du am so naw. A de rɛkɔnayz una ɛni say naw. Ɛni wan wan rɛkɔmɛndeshɔn ɔ ɛnitin we yu want mi ɛp, una mek a no. A go du dat fɔ una. Lɛ Gɔd blɛs una. Naw una lisin to we B1. We B1. Naw, we B1. Naw, as una ɔl no, wi gɛt kansila na dis kɔmyuniti, wi gɛt ɔnarebul na dis kɔmyuniti, dɛn wi gɛt ɛks-ɔnarebul, wi gɛt anɔda ɛks-ɔnarebul we na fɔ de tide. Dɛn wi ɛlpa dɛn we dɛn na di fawonda ɛn fawndeshɔn ɔf divɛlɔpmɛnt we de pan so. Duya B1, B1, es yu an ɔp. Mami Fatu, es yu an ɔp frɔm Amɛrika. Faynali, kansila. gɛt sɔntin fɔ se, kam se nɔ, se sɔntin we yu fɔ se. Yɛs. Pipul dɛn, mi pipul dɛn, a want fɔ tɛl una tɛnki dis mɔnin. A want fɔ se gud mɔnin. A want fɔ se gud mɔnin to wi ɔl. Ɛnitin we wi de du as kɔmyuniti, i fayn mek wi du am togɛdanɛs. Ɛni divɛlɔpmɛnt we de kam, nɔbɔdi nɔ de plan fɔ ivul divɛlɔpmɛnt. Bɔt if wi du am, wi de du am togɛda, i go kam, i go fayn. Mi na di kansila na dis wɔd, Memu Sawyer. Dis na Ward 421. A gladi fɔ wi mama we na in stat di inishietiv. Bɔt we yu aks di pipul dɛn we fɔ dayrɛkt am, dɛn nɔ dayrɛkt am di rayt pipul dɛn. So dɛn kam tide bikɔs ɔf di kɔnvaseshɔn we wan bi na di kɔmyuniti, dɛn kɔl mi. Misɛf mek kɔmplen wit di stekolda dɛn, di Chif FM. Dɛn ebul fɔ kam, wi ɔl ɔndastand, bikɔs dɛn nɔ gɛt mi notis se dɛn de du dis. We dɛn dɔn gɛt am naw se dɛn de du am, wi ɔl dɔn kam togɛda. Misɛf dɔn kɔntribyut mɔni we a dɔn put dɔŋ, we wi ɔl go kɔntinyu di wok. So nɔto wan man wok, na kɔmyuniti wok, wi ɔl dɔn wok togɛda. Oke, oke. Fambul, a tɛl una ɔl tɛnki. Mi, a de tɔk on behalf of Foday. Foday nɔ de ya tide, bɔt a de stil stand fɔ am. A de apreshiet una ɔl. A gladi we di tu pati dɛn dɔn kam togɛda. Mista B1 ɛn Kansila Memuna, dɛn ɔl dɔn kam togɛda. A gladi fɔ dat. Oke? So, a want lɛ di wok kɔntinyu. Lɛk aw wi dɔn stat am, lɛ i kɔntinyu. Lɛ Gɔd ɛp wi ɔl. Udat yu tɔk on behalf of? A dɔn tɔk am, a se na Foday. Oke. Yɛs. Kam to di mami ɔf insɛf naw. Una, thank you very much fɔ wok ya. A tɛl una ɔl tɛnki. On behalf of the councillor and the chief, duya wi de beg una. Lɛ kɔnfyushɔn nɔ kam na di wok ɛnimɔ. Una put una an dɛn togɛda, lɛ una wok, lɛ dis wok ya kɔmɔt gud, ya. Na fɔ di wan ol kɔmyuniti, nɔto fɔ wi nɔmɔ we tinap ya so. Ɔrayt, lɛ Gɔd blɛs una. Misɔndastandin bin wan kam bitwin di kɔmyuniti ɔtɔriti dɛn. Bɔt naw a dɔn andul dat, a dɔn put dɛn ɔl ɔnda wan ɔmbrɛla as di kɔmyuniti na wan langwej ɛn wan vɔys. As yuniti na in de push divɛlɔpmɛnt ɔn. Gɔd blɛs una ɔl. Thank you, thank you, thank you. Wetin mi gɛt fɔ se, a rili want lɛk aw dis dɔn stat so, lɛ di gɔvmɛnt sɛf tɔn ya, lɛ i si di kayn pipul dɛn we dɛn wilin fɔ lɛ dɛn kɔmyuniti go bifo. Wi want lɛ dis kɔmyuniti go bifo. Fɔ fa tu lɔng, wi dɔn si se dis kɔmyuniti de go biɛn. Bɔt wi gladi fɔ dɛn tu pipul we dɛn dɔn kam togɛda, Mista B1, yɛs, i bin dɔn stand fɔ kansilɔship ɔnda APC, bɔt dɛn nɔ bin gi am simbɔl. Bɔt i kam bi se na Memu na in dɔn kam gɛt di simbɔl ɛn i win. So wi de apreshiet dɛn ɔl bikɔs we dɛn dɔn kam togɛda so fɔ lɛ dɛn kɔntinyu, lɛ dis program kɔntinyu. Wi de pre egen, lɛ gɔvmɛnt lɛ i tɔn ya fɔ na dis eria, ɛspɛshali dis rod frɔm Berry Street fɔ go na Leicester Peak. Oke, dis rod ya, lɛ dɛn rili, lɛ dɛn tɔn ya, lɛ dɛn mek dis rod fɔ wi. Dis na jɔs a smɔl frakshɔn. Dis na jɔs a shɔt distans. Lɛk aw di kansila dɔn, a min, di kansila ɛn Mista B1 dɛn dɔn kam togɛda. So lɛ gɔvmɛnt ebul ɛp dɛn, lɛ dɛn kɔntinyu, lɛ dis program, lɛ dis kɔmyuniti kam to layt. Bikɔs ɛspɛshali dis rod, if dis rod nɔ mek, it mins na soso dɔst truawt reni sizin, ɔl ova wi zink dɛn, i yan klos sɛf na dɔti, na dɔst. So wi de pre Gɔd lɛ gɔvmɛnt kam na wi eria. Mi nem na Abubakar Kamara, popularly known as B1. Wɛl, as yu de si, a lɛk fɔ lɛ pipul dɛn de togɛda. Mi, a de ɔlwez lɛk fɔ si pipul dɛn de api. Misɛf sɛf de api. Da instinkt de, i de in mi frɔm mi dadi. Mi dadi na di wɛl-non man, insɛf lɛk pipul dɛn. Ɔlwez wi lɛk lɛ pipul dɛn de arawnd wi, misɛf de wit dɛn. So na dat de, fɔ ɛnitin we a se fɔ mek na di kɔmyuniti, pipul dɛn de kam togɛda, dɛn de jɔyn mi, bikɔs a kin ɔlwez stat, dɛn dɛn fala. A dɔn du sɛvral tin dɛn na dis kɔmyuniti. A dɔn bil rɛzavwa, a dɔn mek wata wɛl sistɛm, a dɔn kɔnstrɔkt rod dɛn na difrɛn difrɛn kɔmyuniti dɛn. As yusɛf sɛf yu si, a dɔn bil pɔblik tɔylɛt dɛn. Bɔt ɔl dat na kɔmyuniti divɛlɔpmɛnt bikɔs ɔf di wɔd we di prɛsidɛnt se, se Salon fɔ bɛtɛ. Ɛn da wɔd de na a revelation word. I min we pɔsin de tɔk se sɔntin fɔ bɛtɛ, dat i de plan fɔ lɛ sɔntin bi gud. So wisɛf sɛf na wi yon little kɔna, wisɛf na wi yon ɛp dan de we wi de gi to gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt si se dis initiative we wi de kɛri ɔn so, insɛf kin kam in fɔ sɔpɔt wi. So dis na a stepping stone. Wɛl, as to yu, yusɛf sɛf dɔn si, yusɛf na a testimony. Yu dɔn si wetin de go ɔn na di grɔn. As yusɛf de si, dis na a deprived area. Wi stat dis fɔ lɛ gɔvmɛnt si. Sɔntɛm we dɛn kin go si dɛn il eria ya, dɛn go si se pipul dɛn de, bɔt no divɛlɔpmɛnt nɔ de go ɔn. Na in mek i fayn una as di kamerasman dɛn we kam fɔ kam vidio wi ɛn fɔ lɛ di gɔvmɛnt si se na wi little kɔna wisɛf de tray, gradually naw wi de du am. A bin dɔn stat, as a de tɛl yu, a dɔn bring wɛls dɛn na dis il eria. Yu go Botany, yu go si several wɛls dɛn de de. A dɔn de mek di rod dɛn de go ɔp de. Ivin yu go Leicester Road, yu de si a de dizayn stɛps dɛn de. Yu go na Pa Musa Well, yu de si a dɔn mek reservoir de. Yu go dɔŋ Main Street bay PWD, yu si, yu go de egen, yu go si a dɔn bil pɔblik tɔylɛt dɛn de. So a de tray whatever little a de. As a de se, a de tɛl yu se mi kin ɔlwez stat, pipul dɛn fala. Bikɔs yutman dɛn, dɛn lɛk fɔ si sɔmbɔdi we de tray. Dɛnsɛf go giv ɔp dɛn yon ɛfɔt towards fɔ lɛ di tin go bifo. Wɛl, as yusɛf de si, a jɔs wan tɛl mi pipul dɛn tɛnki we dɛn kɔmɔt fɔ sɔpɔt dis projɛkt we wi de pan. Ɛn di pipul dɛn we de na di outskirts, pipul dɛn de ya we gɛt mɔni pas wi, bɔt dɛn wan si aw dis projɛkt de stat. Dɛnsɛf go, whatever little, dɛnsɛf go de pour dɛn yon faynans fɔ lɛ dis tin ya go bifo. Yu tu. Mi na Mr. Mohammed Lamin Sanku, Chairman, Mr. Lee. Mr. Chair, a si una de sɔm massive wok na di kɔmyuniti we a lɛk fɔ yu tɛl pipul dɛn. Yɛ, wan tin a biliv se dis kɔmyuniti, na wi fɔ push am go bifo, wi di yɔŋ wan dɛn, bikɔs wi nɔ de gɛt ɛp frɔm nɔbɔdi. So wi disayd fɔ kam togɛda fɔ lɛ wi ebul mek di rod. Wan ɔda man we bin stand fɔ kawnsilɔ we nɔ sɔksid, na in ebul mobilayz ɛvribɔdi so fɔ lɛ wi ebul mek di rod, lɛ wi si usay ɛn usay wi go stɔp. Dɛn frɔm de wi go apil. Yɛs, Kawnsilɔ B1, di fɔma wan we bin stand, we nɔ bin ebul mek am, na in ebul mobilayz ɛvribɔdi so fɔ lɛ wi ebul push dis wok go bifo. Wɛl, di ɔnarebul ɛn di kawnsilɔ we na dɛn de na dis kɔmyuniti, wi nɔ ebul si dɛn nɔn. Na da man de, yɛ, na da man de ebul kam ɔp. Na in ebul sho insɛf sɛf, i mobilayz man dɛn, ɛvritin. Yu dɔn ɔndastand? Ɛn a yɔŋ man lɛk dan de, fɔ lɛ i ebul gɛda ɛvribɔdi fɔ du am we di kawnsilɔ ɛn di ɔnarebul de, na a disapɔyntmɛnt to wi. Yɛ, bikɔs di man nɔ gɛt simbɔl, i ebul motivet. If i gɛt, i go du pas so. Yu dɔn si? So na in de mek dis wok fɔ lɛ dis wok go bifo so. Wi go se wi bin gɛt tri tin dɛn we de afɛkt dis kɔmyuniti, we na wata, layt ɛn di rod. Bɔt naw fɔ di layt, i luk bɛtɛ smɔl. Bɔt di rod ɛn di wata, na in na wi ki prɔblɛm na dis kɔmyuniti. Ki prɔblɛm, di rod ɛn di wata. Wi gɛt a rod we dɛn bin dɔn kɔmishɔn 10 years ago, bɔt dɛn nɔ mɛmba wi. Na wan, wi na di kɔmyuniti we dɛn nɔ de ivin mɛmba wi sɛf sɛf. Bɔt na ya vot dɛn de kɔmɔt, bɔt dɛn nɔ de ivin mɛmba wi. So wi de beg Papa Gɔvmɛnt, dis sɔt ɔf pɔlitiks, wi na apil wi de apil fɔ lɛ wi kɔmyuniti mek. Na divɛlɔpmɛnt wi want. Ya wi de beg, lɛ di prɛzɛnt gɔvmɛnt, lɛ dɛn luk to wi ɛn sɔpɔt wi di yɔŋ pipul dɛn. Di man we de du so, i nɔ gɛt simbɔl, bɔt i ebul mobilayz. Bɔt di wan dɛn we dɛn gɛt simbɔl, wi nɔ si dɛn. So na dat de mek wi sɛf sɛf kam, wi sɔpɔt am fɔ lɛ dis tin go bifo. Dɛn tin dɛn de, i bɔku. Wi nɔ gɛt makit, wi nɔ gɛt kɔmyuniti sɛnta, wi nɔ gɛt ɔspitul, wi nɔ gɛt polis post. Ɔl dɛn wan dɛn de. So gɔvmɛnt nid fɔ kam insay ɛn sɔpɔt ɛn ɛp wi. If dɛn nɔ ɛp wi, ya pipul dɛn de gɛt bɛlɛ na ya. Bifo yu de rich dɔŋ, dɛn dɔn day. Bikɔs wan, di rod nɔ gud, ɔspitul nɔ de, Soba medical facility nɔ de na ya. So wi de beg Papa Gɔvmɛnt bia, bifo dɛnsɛf sɛf dɛn kɔmɔt na pawa, lɛ dɛn ebul kɔnsida wi. Na beg wi de beg bia. Di ɔda tin nɔmɔ we mi gɛt fɔ se, wi de apil to gɔvmɛnt. Ya, dɛn nɔ de mɛmba wi. Gɔvmɛnt dɔn kam go, gɔvmɛnt dɔn kam go, gɔvmɛnt dɔn kam go. Dɛn nɔ de mɛmba wi. Wi de beg bia. Dis wok we yu si so, na wan gren pɔsin, Councillor B White, we dɛn nɔ bin gi simbɔl, B1. Na in mobilayz wi ɔl fɔ lɛ dis wok go bifo. So bia wi de apil to gɔvmɛnt, lɛ dɛn tɔn fes to wi, fɔ lɛ dɛn mɛmba wi. Na dat de nɔmɔ mi gɛt fɔ se. God bless you, sir. God bless you, sir. God bless you, sir. Oh, sir. God bless you, sir. Tɛnk Gɔd, tɛnk yu. A lɛk fɔ lɛ yu tɛl di kamɛra yu nem ɛn wetin yu Wɛl, mi na mi nem Saidu Kamara, we di yut dɛn kin kɔl Councillor Salon Bobo, municipal councillor fɔ Ward 429 Leicester Road community. Oke, Mista Saidu, misɛf dɔn de yɛri bɔt yu plɛnti, ɛn a ɔndastand se yusɛf bin dɔn de stat sɔntin lɛk dis. Ɛn a nɔ no, udat na di pɔsin we stat dis kayn wok fɔ dis kɔmyuniti tide? Wɛl, actually, a go se na di yut ɔf Leicester Road community, Leicester Road Youth Development, Junction 1 Youth. Over the years, wi bin dɔn de vɔlɔntia fɔ menten wi drainage ɛn di men rod. But of course, as wetin wi de si rayt naw, wi de si mass development and progress we dɔn tek ples, we wi dɔn gɛt kɔmyuniti pipul dɛnsɛf dɔn invɔlv fɔ lɛ wi si aw wi ebul transfɔm di kɔmyuniti. We a biliv to se na dɛn risɔs dɛn dɛn put togɛda so we de tek wi dis fa fɔ lɛ wi ebul kɔnkrit ɛn kɔnstrɔkt di drainage system na Leicester Road community. Of course, ɛvribɔdi aware se Leicester Road community na one of the most underserved and underdeveloped community na di Western Urban Freetown. So in that case, wisɛf as kɔmyuniti pipul dɛn naw, wi dɔn disayd fɔ kam togɛda fɔ si aw bɛst wi go ebul fɛt di prɔblɛm dɛn na di kɔmyuniti fɔ lɛ wi ebul gɛt livelihood. Oke, dis kayn divɛlɔpmɛnt, yu gɛt ɛnibɔdi lɛk ɔnɔrebul we de asist una ɔ kansila we put in an fɔ dis kayn wok? Wɛl, actually, wetin a go se na senior civil citizens dɛn of dis kɔmyuniti na dɛn tek ɔp. Dis nɔto political leadership. This is about development and transformation of the community. Wi gɛt wi brɔda we na B1, we insɛf bin dɔn aspaya fɔ kansila we na wi ɔl bin aspaya. Bɔt yu si se nɔto bikɔs dɛn nɔ gi am di simbɔl fɔ mek i lɛf biɛn pan divɛlɔpmɛnt biznɛs. I bin dɔn de du sɔm ɔf dɛn tin ya. I dɔn kɔnstrɔkt stɛp, i dɔn mek ɔda eria dɛn, dɛn gɔta sistɛm ɛn ɔl dɛn tin dɛn. So wi disayd se dis tɛm arawnd, lɛ wi fɛt di rod. Bikɔs if wi fɛt di rod, i go ɛp wi so mɔch fɔ lɛ ɔda divɛlɔpmɛnt dɛn kam. As wi de spik rayt naw, di kɔmyuniti nɔ gɛt ɔspitul, wi nɔ gɛt polis post, wi nɔ gɛt makɛt, wi nɔ gɛt kɔmyuniti sɛnta, wi nɔ gɛt no developmental, yu no, tin we wi di kɔmyuniti pipul dɛn de bost fɔ, inkludin di rod nɛtwɔk. So wi disayd se naw if wi fɛt di rod, a biliv to se ɔl ɔda divɛlɔpmɛnt wi go ebul gɛt am. Ɔrayt, thank you for that. Bɔt a ɔndastand se Leicester Road de strɔgul fɔ plɛnti, plɛnti tin dɛn, lɛk wetin sɔm ɔf di tin dɛn we gɔvmɛnt dɔn put ɛnitin in ples, lɛk ɔspitul, makit ples, ɛn kɔmyuniti sɛnta, kɔmyuniti tin dɛn. Nɔ, fɔ naw, wi nɔ si ɛni divɛlɔpmɛnt dɔn kam with regards community center, community police post, community market, community hospital. Di onli tin we wi gretful fɔ to gɔvmɛnt na di wata sistɛm, bikɔs wi dɔn de kray all over these years wi prɔblɛm dɛn bɔt wata bak, bikɔs wata na bin a big chalenj fɔ di kɔmyuniti. So wetin wi si, dɛn kam ɔp wit Miller tanks dɛn we wi advoket fɔ ɔnda di Leicester Road Youth Development Organization. Wi advoket se, bɔt wi nid dɛn tin ya. Wi si am na ɔda kɔmyuniti dɛn. Wi nɔ de si am na wi kɔmyuniti. So dɛn ɛp wi wit Miller tanks dɛn, ɛn ɔlso dɛn dɔn kam dig fɔ wi bɔhol as of now, we dɔn ɛp sɔmhaw, bikɔs di pɔpyuleshɔn ɔf Leicester Road kɔmyuniti is so huge that ivin di wata sistɛm we wi gɛt rayt naw, i nɔ inɔf fɔ di pɔpyuleshɔn. Bɔt wi tɛl Gɔd tɛnki we i dɔn stat. Ɛn wi stil de apil to di gɔvmɛnt, di sɛntral gɔvmɛnt, fɔ drɔ dɛn atɛnshɔn na dis pat ɔf Freetown, fɔ se na one of the most underserved and underdeveloped communities na Western Urban. Ɛn Leicester Road, yu de fɛn aut na di kapital siti, na di at ɔf di siti, we diprayv wit rod nɛtwɔk, wata, ɔspitul, polis post, makit ɛn ɔda besik divɛlɔpmɛntal tin dɛn fɔ yutman dɛn fɔ gɛt skils ɛn ɔda tin dɛn. Wi lak ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. So as of now, wi di kɔmyuniti pipul dɛnsɛf dɔn tek ɔp di lid fɔ si aw bɛst bɛst wi go ebul bring bak wi livelihood. Yɛs, rili, wetin a de se awt, de sɛn dis wan fɔ di political leaders dɛn ɛn ɔda gret pipul dɛn we de na dis kɔmyuniti fɔ kam on board, fɔ kam gi dɛn little support, fɔ lɛ wi ebul mek di rod nɛtwɔk. This is not about politics, it's about bringing back our development we wi dɔn de yearn fɔ. Dis wi de kɔl on ɛvribɔdi, wi nɔ lɛf nɔbɔdi awt. Di chif, di councillors, di honourable member of parliament, including influential senior citizens dɛn we de na dis kɔmyuniti fɔ kam on board, fɔ lɛ wi ɔl kam on board ɛn si aw bɛst wi go ebul bring di divɛlɔpmɛnt we di pipul dɛn de yearn fɔ. And at the end of the day, ɛvribɔdi go gladi se, "Yɛs, mi, a de na Leicester Road kɔmyuniti." As of now, di prɔblɛm dɛn enormous, dɛn bɔku, dɛn bɔku. So wi want fɔ de takul dɛn naw one by one, one by one. Man kam na dis kɔmyuniti. Di man, i nɔ gɛt bad at fɔ di kɔmyuniti. Nɔto in na di kansɛlɔ. Fɔ divɛlɔp Leicester Road. Na di gɔvmɛnt a fil se i dɔn ɛp o, bikɔs na gɔvmɛnt gɛt dis wok. Bɔt di man tek di rispɔnsibiliti fɔ dis wok. So wi de tɛl am tɛnki. Wi de tɛl am tɛnki fɔ wetin i du, di divɛlɔpmɛnt we i du. Mi nem na Ahmed Jesse Sey, bɔt pipul usually kɔl mi Jackie Palo, AKA Sakla Bako. Wi de abawt fɔ di kɔmyuniti divɛlɔpmɛnt, wi tray fɔ kɔnka di strit. Dis na Leicester Road Hip Hop Street eria. Dis na Mr. B1 ɛn Auntie Fatu, di man we gɛt dis os ya, dɔn sɔm ɔf di yut dɛn na di kɔmyuniti kam togɛda se dɛn fit am fɔ mek dis rod so. Nɔ, i nɔ gɛt no pozishɔn na dis kɔntri. Wɛl, i dɔn stand fɔ kansɛlɔ, bɔt nɔ gi am simbɔl. APC pati. Wɛl, a nɔ go se yɛs, a nɔ go se no, bikɔs a nɔ gɛt am frɔm di man. Bɔt wetin mi no, di man jɔs se i disayd fɔ ɛp di kɔmyuniti. Yɛ, dis man na Main Street kɔmyuniti de, ɛn bak ɔf Brotherhood to Mami Ruth, i dɔn mek 42 stɛp de usay pipul dɛn de fɔdɔm, mami de fɔdɔm. Yu go na Kolwata, i dɔn mek a dam de. Yu go na Pa Musa Watawɛl, i dɔn mek a dam de. Yu kam dɔŋ Sori-Tɔŋ, i dɔn kɔnkrit brij de. Yu go bak ɔf Botany Road fɔ go ɔp, i dɔn mek stɛp de we na 57 stɛp. Wɛl, a gɛt lɔt fɔ se bɔt am bikɔs di man nays, di man na gud man. Ɛn wi fɛn am fit se Leicester Road, if di man se i de go in pɔlitiks, wi ɔl de biɛn am. Bikɔs fɔ dɛn gret tin we i dɔn du so na di kɔmyuniti, wi no se if i gɛt pawa, i go du pas so. Ɛn wi de wish am wɛl, wi de wish am lɔng layf. Lɛ Gɔd blɛs am ɛn kɔntinyu fɔ mek in ɛntaya jɛnareshɔn blɛsin de biɛn dɛn. Thank you very much, Mr. Mohammed. Ɔl na mi bɔdi, a de pan am. Bɔt stil pipul dɛn nɔ gri. Dɛn de kam trowe di dɔti na nɛt. Na nɛt. Dɛn de kam trowe di dɔti bay dɛn 2 to 3. Naw na dɛn kwɛst am egen. Naw a dɔn taya. A dɔn taya. Lɛ gɔvmɛnt put an na ya. Ɛnibɔdi we dɛn ol, lɛ dɛn kɛr go na Pademba. A dɔn taya. Dɛn dɔn bak mi na ya. Dɛn wan kil mi na ya. So if na so i bi, stil, bɔt a nɔ lɛf it o, bɔt naw a dɔn taya. Lɛ gɔvmɛnt ɛp mi, lɛ gɔvmɛnt ɛp mi. Lɛ kɛr waya we dɛn de se dɛn dɔn stat. Yɔŋ bɔy dɛn dɔn stat. Eria pipul dɛn dɔn stat fɔ mek di rod. Lɛ pipul dɛn kɔmɔt dɛn ɛp. Bikɔs wan pɔsin nɔ ebul mek rod. Wan pɔsin nɔ ebul mek rod. Mi, a gladi te we dɛn bɔbɔ dɛn se dɛn de kam mek di rod. A gladi bikɔs a no se a de kam blo naw fɔ klia di dɔti. A tɛl una tɛnki. Lɛ Gɔd ɛp. Lɛ Gɔd mek di pipul dɛn we de gi mɔni, lɛ Gɔd mek dɛn nɔ taya. Usay dɛn de tek, lɛ Gɔd dɔbul fɔ dɛn miliɔn, miliɔn. Lɛ Leicester Road fayn. Mi, a gladi. A gladi. Na dat nɔmɔ. Sali ala Muhammad. A nem Fatu Sise. Yɛs. A de du fayn. E, bɔku, bɔt a nɔ go tɔk ɔl, na smɔl a de tɔk fɔ dis rod ya. Dis rod ya, wi gladi fɔ B1 wit Anti Fatu. Afta Gɔd, na dɛn tide de mek bayk de kam blo fɔ ivin dɔŋ na Leicester Road. Mi lɛkɛ mi so, bayk dɔn eb mi dɔŋ na ya te mi fut dɛn wan tɔn kripul. Bɔt mi lɛkɛ tide, a gladi, a gɛt jɔy. Wi nɔ go sabi aw fɔ pre fɔ B1 ɛn Anti Fatu. Lɛ Gɔd gi dɛn lɔng layf. Lɛ Gɔd gi dɛn di strɛnt. Na dɛn de mek tide Leicester Road de kam tɔn Leicester Road. Rialiti, Leicester Road. Ɛn dis rod ya, wi nɔ gɛt fɔ kɔl am no ɔda nem pas wi kɔl am B1 Fatu Lane.